Mon village dessinait une île sur le fleuve, un radeau d'argile. J'habitais une minuscule maison de terre rouge à l'abri de la pagode. Le Mékong irriguait ma vie. Surtout, il cachait dans son lit un trésor millénaire. Des perles multicolores que le sable polissait patiemment. Sur le marché flottant, les femmes de la ville s'inclinaient devant ces bijoux divins venus des entrailles de la terre. Le vent avait éparpillé les nuages. Une lueur rose enveloppait le fleuve. Ma mère m'attendait devant la maison. Où étais-tu, Sian? J'étais inquiète. Je jouais sur le fleuve. Le courant m'a entraînée. S'il t'arrivait quelque chose, je ne pourrais pas m'en remettre. Mes amis veillent sur moi. Qui ça? Les oiseaux? Arrête de dire des bêtises et aide-moi plutôt à assembler cette robe. Mais pour qui elle nous prend celle-là? On n'existe pas. On sera toujours là pour toi, Sian. Le soleil s'était enfoncé dans la mer. L'obscurité s'engouffrait par la petite fenêtre qui ouvrait sur la seule pièce de notre maison. Alors, je m'agenouillais près du feu et j'écoutais religieusement la voix de ma mère. Raconte-moi encore cette histoire de ce soldat américain. Tu la connais par cœur? Oui, je t'assure. On en connaît plein d'autres, surprenantes et bien plus rigolotes. Il commence par « Il était une fois ». Cette histoire, je l'avais entendue 100 fois, mais je ne m'en lassais pas. C'était comme un être cher qu'on serre fort dans ses bras pour s'endormir. Cela s'est passé il y a bien longtemps, Sian. Cette nuit-là, tout a basculé. C'était la fête des boules de feu, la veille du solstice d'été. La ville avait revêtu sa parure dorée et les arbres scintillaient. J'adorais ce moment. D'après la légende, le serpent Naga, créature du monde souterrain, apparaît pour protéger les hommes. Et de petites sphères orangées s'élèvent à la surface du fleuve en silence, pour monter vers le ciel comme des étoiles filantes. Je me laissais emporter par l'agitation. Le balai incessant des jeeps, le tournoiement des torches, les cascades de rire, l'arrivée bordelle d'accents étrangers qui tanguaient au son des trompettes. Par un curieux hasard, je me trouvais devant le grand tutel. C'est alors que je vis un jeune soldat, au milieu de la foule, et jouer du piano. Et par un des carreaux, je croisai son regard. Troublée, je m'enfuis dans la nuit quand un bras m'attrapa. C'était lui. Attends. Je ne devrais pas être là, je dois partir. Mais dis-moi au moins qui tu es. Je suis une simple couturière et je vis sur l'île. J'entendais les pétards d'un feu d'artifice. Il y eut une rafale d'étincelles et de fumée. Un vrai tolleboul. Je voyais les boules de feu s'envoler dans les airs. Les enfants couraient dans tous les sens. Je pris peur et je déguerpissais au plus vite jusqu'à mon village.